it was found that 14 male persons died as a result of a mine heap that caved in. Kufunyanwe ozamazama abali-14 beswelekile kumgodi ongasasetyenziswayo kufuphi naseRustenburg. Isimo sinzima kakhulu njenganamanje nibona nje likhithikile la, akho gesi, akho network, kunzima nje konke nje. Umphathiswa wesebe lobambiswano ngolawulo uVelenkosini Hlabisa ulumkise abantu kuba bangenzi uhambo kunganyanzelekanga kuba abezohlangulo bangathatha ixesha ukufikelela kubo xa bengazibhaqa besengxakini. We have a lot more people unemployed than people that are employed in this quarter. Lenyukela yakutsho kumyinge we-33.6% izinga lentswela-ngqesho kweli kwikota yesibini phantsi bengabantu abayi-350,000 abathe baphulukana nemisebenzi phakathi kuka-April noJuni kulo nyaka. Senibulise emakhaya ukanti Andambi Ndodwa Ndamba noPhumza Siphumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Kusweleke abombi mgodini abali-14 abangekho mthethweni ze kwenzakala abasibhozo ngethuba kudilika umgodi ongasasetyenziswayo kufutshane neRustenburg eMntla-Ntshona, ukanti abakwantsasana banqinile kuba oozamazama abasibhozo abenzakeleyo ngabemi baseLesotho ngelixa abo baswelekileyo bona bengekaziwa ukuba ngabaphi na. Amapolisa athi ayaqhuba nephulo lawo lokukhangela eminye imizimba ekungenzeka ukuba isavaleleke phantsi kobugoxo. Abakwantsasana bathi esi siganeko senzeke ngezikabhadakazi ukuya ekuzeni kusa namhlanje. Ngoozamazama abali-14 abafunyenwe sele beswelekile ngaphantsi kobugoxo balo mgodi ungasasebenziyo cebukuhle kwindawo yogobityholo yaseNkaneng eRustenburg. Ngokokutsho kwamapolisa, abanye oozamazama abasibhozo bathe bafumana umonzakalo ze babalekiselwa kwisibhedlele esikufuphi, kwaye bonke abo bonzakeleyo kufumaniseke ukuba ngabemi baseLesotho. It was found that 14 male persons died as a result of a mine heap that caved in. The identity of those 14 African males have not yet been established. Further to that, 8 were injured. 5 of them received medical treatment at the Job Chimankana Tabane Hospital here in Rustenburg, and 3 were released upon receiving medical treatment. The 3 that was relieved, in actual fact, all 8 of them are Lesotho nationals. That is confirmed. We have been at the hospital and we have confirmed their identities. Ukanti abakwantsasana bathi bayaqhuba namaphulo okukhangela ukuba ayikho kusini na eminye imizimba engabe isavalelekile kule ndawo yeqhwayelo. As we speak, the South African Police Service is still deploying specialized resources like our search and rescue dogs and specialized equipment to see if there is none that are still further trapped in, under this rubble. Umasipala waseRustenburg uthi uza kuqhubeka usebenzisana namapolisa uqinisekisa ukuba bayawuphelisa nyalo mkhwa wozamazama nothande uqatsela kweliphondo nowenziwa kakhulu ngabemi bangaphandle abakweli ngokungekho semthethweni. We are not going to allow people that are undocumented to come to our city, because many at times, in many instances, 99% of people that have been discovered, especially in illegal minings, are those that are undocumented. NgoFebruwari walo nyaka, uMongameli Cyril Ramaphosa wabhengeza ukutyalwa kwamajoni ukuncedisana namapolisa kwidabi lokulwa ozamazama, kodwa nangona kunjalo kukhangeleka ngathi kusekude engqinibeni.
Ngaphaya kwe-445 million yeerandi imali eyathi yabekelwa bucala lisebe lezokuhlaliswa koluntu kwiphondo laKwaZulu-Natal nequka kuyo iphulo lokwakhiwa kwezindlu eziqeshwayo ezingaphaya kwama-700 kunye nezindlu ezingama-3,000 nebezibekelwe ukunikezelwa kubahlali baseJikajo eMgungundlovu. Kodwa de kube ngoku amakhulukhulu eentsapho asajonge enkalweni emva kweminyaka 10. Kutshanje le ngingqi ichaphazeleke kwisiganeko sedangatye lomlilo nelitshabalalisela amatyotyombe lishiya uluntu lungenamakhaya. Abahlali kwingingqi yoGobityholo iJikajo baphila ubomi bababona ndenzile ngenxa yemeko abaphila phantsi kwayo engentlanga kwaphela. Oku kulandela ishwangusha lomlilo odale umonakalo kutshanje ushiya uninzi luzikhotha amanxeba. Le ngingqi isajonge enkalweni emva kwesithembiso sikarhulumente sokubakhela izindlu kwiminyaka emininzi egqithileyo. Well, as you can see, this Jikajo has been here for the past 30 years, and the fact of the matter is that there's no action being taken by the municipality and the housing department, the human settlements, to actually properly address the housing situation, especially for residents at Jikajo. As I mentioned, this informal settlement has been here for the past 30 years. Aba bahlali baphelelwe lithemba kumasipala waseMsunduzi nanjengoko sele kuzintsuku belinde ukuhlangulwa kule meko. Kulesigaba esikusona njenganamhlanje mhlawumbe umlilo wes7 mangaphosisi eminye engaphambilini idlulile nemphefumulo hlambeza la ko7 engiyaziyo mina. Imphefumulo engiyaziyo udlula nemlilo eyenzeka kuyona le ndawo esikuyona. But umasipala akukho bukusilekelele ngakho. Besiphinde siyivusele nje kungasilekeleli. Ukanti imibutho yesisa kunye naleyo engajonganga nzuzo ifake isandla ukukhawulelana nale meko ngokunikela ngokutya nanjengoko uninzi kule ngingqi lungasebenzi. Ingxenye engidlala la kwi-community njalo ngoLwesibili ngiye ngiphekela abantu ngoba kunabantu abangasebenzi, abantwana abadingayo, so ngiye ngisize-ke abadala nabancane ukubaphekela. So nje kunale nhlekelele lezi ezenzakalayo zokusha, so ngiye ngithole nama-sponsors okudla ngikwazi ukuthi ngiphekele yonke le community le eshelwe. Aba bahlali basahlele ethebeni emva kweminyaka 10 belinde kwiphulo lokunikezelwa kwezindlu nelixabisa izigidi zeerandi. Ukanti belingekaphawuli isebe lokuhlaliswa koluntu kweli phondo ngethuba sisiza emoyeni. Izanuse zemo yezulu kweli zikhuphe isilumkiso senqele eqhaqhazelisa amazinyo ekhatsha likhephu kwiphondo laKwaZulu-Natal. Eli phondo lithe lagutyungelwa likhephu, nto leyo ibangele umsingo obandayo uphumele nakumanye amaphondo. Ukanti indawo zaseKokstad, eMpendle nakwindaba zoKhahlamba zezona zithe zachaphazeleka kakhulu. Umphathiswa wolawulo ngobambiswano uMnumzana Velenkosini Hlabisa uthi iMpuma Kapa nephondo laKwaZulu-Natal ngawona maphondo athwaxeka nobomi imozulu embi nanjengoko lo msinga ubandayo oza nenqele iqhaqhazelisa amazinyo kwimimandla yeli. Iphondo laseFreyistatha libekwe phantsi kweliso elibukhali emva kokonakala kwezakhiwo zophuhliso. The bigger parts of KwaZulu-Natal around Impendle municipality as well as Eastern Cape, those are the areas that are really highly affected. As I indicated, that in terms of Free State, where infrastructure has been damaged, we are closely watching it in terms of the heavy wind. Uhlabisa uthe wabongoza abantu ukuba bangathathi uhambo benganyanzelekanga kuba kungathatha ixesha ukuba abezohlangulo bafike kubo ukuba bangazibhaqa befuna uncedo. People must not leave their homes for no reason that are compelling, but just to go and experience snow because they are accumulating the problem. They rather watch the snow as we do, all of us, to ensure that emergency services and people who are compelled to travel are the ones who must receive the immediate assistance should they get trapped. KwaZulu-Natal indawo yasempendle yeyona ithe yonganyelwa ngamandla likhephu nanjengoko abasemagunyeni besithi baxhobe bafohlele ukujongana nale meko.
You might not see the snow per se, practical or physical, but the road is still wet. It means that the conditions are not conducive for a normal user, not someone who's got an advanced driving. So we are glad and delighted that in the province of KwaZulu-Natal, people are starting following and we're working together with them as government. Isimo sinzima kakhulu njenga namanje nibona nje likhithikile la akho gesi akho network kunzima nje konke nje. Abasemagunyeni bakwathi nephondo laseFreystata libekwe phansi kweliso elibukhali hleze nalo lichaphazeleke likhephu ukanti amanye amaphondo azakuthi abezizigculelo zomsinga obandayo. Bafumene izindlu zangasese ezigonqulwayo namanzi okokuqala abahlali baseMimosa naseBrockfontein eDelmas eMpumalanga emva kokuhlala kule ngingqi iminyaka esondele kwelishumi. Umphathiswa wamanzi nogutyulo uPhemi Majodina unikezele ngezi zindlu zangasese kanti liphulo limiliselwe yiRand Water Foundation. Lendzawo yeMimosa bese kuphele iminyaka lesikhombisa Solomane yatiwa ngendzawo lengakahleleki. Kodwa ke manje umasipala iVictor Khanye ngekusebenzisana nahulumende wesifundza kanye neRand Water Foundation sebenta imizamo ukuthi kube indzawo lesemthethweni. Sekusetshenziswe imali lelinganiselwa ku5 million wamarandi lapho kufakwa khona tindlu tangasese kanye nemanti lahlantekile. Kanti ke takhamuti takulendzawo tikujabulele kakhulu lokhu. Lokhu besihlupheka ngendaba yama-toilet. Uyabona lokhu okwenzekile kulonyaka kunomehluko omkhulu kakhulu. Sijabule kakhulu because besinganama-toilet nabantwana bebahamba baphela nje esigangeni abantu badala bekungekho mnandi vele nje lemkhukhwini. Besihlupheka kakhulu ngama-toilet ngoba abanye abakhoni vele afford ukwenza ama-toilet emgodi because abasebenzi. Hulumende kanye neRand Water bathi isifiso sabo ukuthi bafinyelele emiphakathini leminyenti lesesimeni lesingekho kahle. We are accelerating dignified sanitation. We are accelerating access to water. That is why we are here. We understand that as you climb this mountain, there are more mountains to climb, but we have to start on a correct footing. We started here in this area in 2023 to date. There is no year that has passed by without us coming to deliver. What we're doing with these interventions is to also be innovative. We are rolling out what we call decentralized water supply systems. We will invariably identify a community. It's a bottom-up approach. A community will, approach us. We will, roll it out in a community facility, whether it's a school or clinic, and from there it becomes a decentralized way of supplying that community beyond that facility. In essence, these are purification works. We rely on borehole water or groundwater. We purify that water in the same way that we purify bulk water before we supply it to the municipality. Emalunga emphakathi athi ke nanome akujabulela kakhulu lokulokwendiwe angaphindze athokote kakhulu uma hulumende angaletha gezi kanye nemigwaco lesesimene lesikahle. Etindzabeni tethu ku Channel 163 lotilethelwa iNewsroom Africa ngingumweli Masilela eDelmas eMpumalanga. Lenyukela yakutsho kumyinge we-33.6% izinga lentswela-ngqesho kweli kwikota yesibini phansi bengabantu abayi-350,000 abathe baphulukana nemisebenzi phakathi kuka-April noJuni kulo nyaka. Iziko leenkcukacha manani lithi libona umkhwa welahleko yemisebenzi kweli rhoqo ngekota nto leyo eyagqibela ukubonwa ngexesha lentsholongwane ye-COVID-19. Inhloko yeziko leenkcukacha manani kweli uRisenga Maluleke uthi ilizwe loMzantsi Afrika lifumane ilahleko enkulu kakhulu yemisebenzi kwikota yesibini yalo nyaka. Uthi inzuzo ebonakalayo kumacandelo athile igutyungelwe kukwanda kokuphelelwa kwemisebenzi koluntu kwamanye amacandelo. It does show that we are not arresting the issue of employment as a country. The absorption rate decreased by 0.1 of a percentage point, while the labor force participation rate increased by 0.6 of a percentage point. This indicates that we have a lot more people unemployed than people that are employed in this quarter. Ukunyuka kwentswela-ngqesho kuqatsele kakhulu kumaphondo amathandathu ingakumbi iGauteng,
kunye neNtshona Koloni. We are recording a 48,000 jobs loss. Largely it's driven by agriculture, around 22,000 jobs, and also your community services, including also your utilities. Those are the industries that are driving the negative in Western Cape. Amacandelo afana nokuveliswa kwempahla, imigodi, ezolimo kunye neenkonzo zoluntu nezentlalo ngawona afumane ilahleko enkulu. Men do enjoy much more chances of being employed in our country than women do. Ngokutsho kwe-Stats SA, iinkcukacha zamvanje zibonakalisa iimpawu ezazibonwa ngamaxesha angaphambili obunzima bezoqoqosho. I-Stats SA igxininisa ukuba uMzantsi Afrika ujongene nedabi lokulwa intswelangqesho ukuze ikota elandelayo izinze. Komishoni kaJaji Madlanga ibuhlehlisele umhla we-19 ku-August ubungqina lowo uyinkokheli ye-National Coloured Congress nokwalilungu lepalamente uFadil Adams okukuzemva kokuba lo ka-Adams ethe woyisakala ukufaka kwangethuba ingxelo yakhe yobungqina obufungelweyo nalapho exelelele komishoni ukuba ingxaki kukuba usokoliswa yilaptop yakhe moshakala yonke imihla. When did you first become aware of the Rule 3 notice? If you're going to ask me for a date right here, Justice, I really wouldn't be able to give you one, but it was a few months ago. But I'm under the impression that I will be getting more questions because people are mentioning me every day, so I was waiting for that. And Honourable Shackleton is 100% right in his assessment. But eventually, I saw that I wasn't going to get a subpoena, and that is why I emailed the commission. Is the laptop you are talking about the same laptop you are using for your parliamentary business? It is. So are you telling us that you are able to function in Parliament with a laptop that's giving you the problems that you are telling us now? I am struggling with it. And how are you able to function at Parliament? Well, half the times I don't. Half the times I have to walk to people for information or call up for information. Don't you have IT people who can sort out your laptop? They do sort it out for me regularly. It works for a few days and then it just kicks in again. I find that very hard to believe, Mr. Adams. It can be confirmed by Parliament. I find that very hard to believe. Kusenjalo uphinde wabuyela kwakho phambi kwale komishoni lowo ungumphandi we-IDEC uDrushantha Ramsemi ityeli lesithathu nalapha chaze banzi ngamatyala wayephandwa i-IDEC ngokuphathelene namagosa aphezulu esipolisa nemiyalelo awayifumana kumphathi wakhe uAdvocate Andrea Johnson. On the 19th of June 2025, I had received the electronic copy. I had read the docket. And I found that there was no merit for enrollment. I found that there was no prima facie case. So I had started preparing a memo, because irrespective of this statement, the other statements held no element of an offense or spoke to no offense that could be taken to court, so no prima facie case. So I had started drafting a memo, which the commissioners will see shortly, where you go statement by statement, problem by problem, and then submissions. And you would recommend that there's no prima facie case. Unfortunately, I came down with bronchitis, severe bronchitis. I was actually going for physio to loosen the phlegm in my chest. And I didn't finish the memo. While I was on sick leave, I received a call from someone in the office and then a WhatsApp saying, hey, aren't you dealing with the crime intelligence matters? Your matter's in court. babe ngazibini ke Madikela noMamzangwa ezindabeni ndiyakubulisa nawe mbukela apha ekhaya ndikwamkele ke kwiqonga lam leMozulu nake bethuna ngegama ndinguyuThabile Enzwakazi yabathembu mvanje ke bethuna masiphawule yenjenje iMozulu leyo kumkele shoko umfanekiso oqala ke ogxila ngokuqatha kwiziganeko kwezimandundu kakhulu zokuxhapha kakhulu kokhwephu nomoya obhudla nje phantse wonke uMzantsi Afrika kubanzi impela kakhulu kulo lonke futhi elapho lapha KwaZulu Natal indawo ezininzi futhi ephondo laseMpuma Kapa amazantsi nje futhi kulo lonke elapho
njengapha kompumalanga nasencamini futhi nombindi nje wonke kwelaphondo laphaya eLimpopo. Ngokubanzi ke emzonsundu masiphawuleni kaloku amaqondo wethu ke okutshisa aphansi naphezulu. Sijonge iphondo lokuqala ke eliphaya lona ephondweni lasempuma Kapa. Ndawo ezininzi ke mbukelwa mfundi zelaphondo ezisencamini nakwintshona njengapha kwindawo ezininzi pha koRhafu kwasekuseni futhi imeko isemaxongo kakhulu yonke laa ntsasa yabo amaqondo abasanciphe kakhulu phaya ngaso esasibini kanti futhi baphila ngolu hlobo ke kwelaphondo laphaya eFree State nisencamini ke apha eMzantsi Afrika mpela phaya kumantla futhi indawo ezininzi zelaphondo napha kumbindi buseVelcom koFixburg futhi napha kumazantsi eBloemfontein kusabanda yonke laa ntsasa ngo-4 degrees zebenjenje mbukeli kwelaphondo ke laphaya eNtshona Kapa. Ndawo ezininzi futhi zelaphondo ke mbukeli wam pha kumazantsi futhi nempuma yalo ubupha koGeorge nazo zonke nje zaziphaya kwakungathi kubande ekuseni amaqondo asephansi ngenxa yakhe ke u9 degrees benjenje ephondweni ke mbukeli lapha kaloku Northern Cape futhi kwindawo ezininzi ke zikwintshona futhi namantla kwelaphondo njengapha ko-Appington kwasekuseni bona uphila phaya ko-Alexandra Bay naseSpringbok kucwengile nje noko kakuhle phaya yonke laa mini yangomso benjenje futhi mbukele ephondweni ke laphaya ko-Northwest indawo ezininzi ke futhi ezikumbindi nempuma kwelaphondo njengapha ko-Klerksdorp kwasekuseni futhi qaba ngamafumpela nenkwankca nokubhudla okuqatha komoya kubekho kakhulu phaya ekuseni ngo-4 degrees benjenje ephondweni laseGauteng apho sikhoyo thina ngalo mzuzu mpela phaa kundlunkulu laphondo njengapha ko-Bokonsspruit ePretoria amazantsi futhi eGermiston Thembisa kuyabanda eSprings ngo-4 degrees ekuseni nyuka nam ngokubanzi siliphawule iphondo laphaya eLimpopo kwindawo ezininzi futhi zalo ezikwintshona namazantsi njengaphaya koThabaze bekuseni imeko phaya imaxongo kakhulu phaya amaqondo phantsi futhi ngeqanda benjenje ke kwelaphondo mbukeli lapha kaloku kompumalanga kwindawo ezininzi futhi ezizinze encamini kwelaphondo njengaphaya kwasekuseni futhi emalahleni kuyafesa nomoya useqatha yonke laa ntsasa ngamandla phaya eEmelo kusabanda kakhulu ngo-2 degrees vume ekhaya ndivale ndisoke imozulu ngephondo lokugqibela ke eliphaya kwaZulu Natal ndawo ezininzi zelaphondo ke mbukeli wam ezikumbindi njengapha koRichards Bay kwasekuseni futhi yiloo ngqele nemvula kakhulu ngo-13 degrees nalo lonke nje laphondo liyanetha nje ngokuhlwa kwangomso mna ndikuthanda kangaka xa Shirley Miyoli. Kamnandi mawethu.